Il existe une sagesse murmurée que nul n'ose proclamer, mais que ton esprit perçoit depuis l'aube de ton existence. Pourquoi toi seul portes-tu ce fardeau invisible? Pourquoi tes pas attirent-ils les regards, tandis que d'autres glissent inaperçus? Ce n'est point un caprice du sort, ni une offense cosmique. C'est une élection sacrée, un décret des sphères supérieures. Dans toute dynastie humaine, surgit un être indompté, un esprit qui échappe aux moules ancestraux, un souffle divin non pas destiné à singer le passé, mais à le subvertir. Tu n'es pas un simple écart, tu es la brèche céleste, l'émissaire chargé de fracasser les chaînes héritées. Ton lignage n'est pas qu'un héritage, c'est un sacerdoce. Tandis que les autres s'abandonnaient au mirage du quotidien, toi, tu sondais les voiles de l'invisible. Là où ils se résignaient à l'endurance, toi, tu discernais la bataille occulte, le combat des ombres que nul ne nommait. Aujourd'hui, nous n'effleurerons ni spéculations ni compliments éphémères, nous plongerons dans une révélation que ton cœur saluera, syllabe après syllabe. Voici 9 motifs pour lesquels les cieux t'ont distingué au sein de ta fratrie, non pour élucider, mais pour éveiller, pour sceller une reconnaissance d'en haut à l'intention de ceux que ce monde a toujours tenus en marge. Si ces paroles vibrent en toi comme un chant ancestral, reconnais-le, c'est toi, l'élu. Appuie sur le cœur de cette vidéo pour ancrer ce sanctuaire d'âme. Inscris-toi si une étincelle s'allume au creux de ton être, et grave le nombre 99 en bas, symbole du troupeau délaissé pour quérir l'égaré solitaire toi. Persévère jusqu'au bout, ce qui émergera pourrait transfigurer le prisme de ton existence. Une intuition divine t'imprègne dès le berceau. Avant que les langues se forment, avant les rites ou les cicatrices, avant même les premiers balbutiements de la foi, tu captais les pulsations des espaces et les murmures voilés sous les masques affamés. Franchir un seuil, c'était plus qu'un geste, c'était absorber les courants sous-jacents, les rancunes étouffées, les chagrins drapés de faux éclats. Enfant, tu étais déjà un récepteur cosmique, accordé sur une onde que ton entourage traversait sans l'entendre. Tu inhalais les tourments, tu décryptais les silences lourds, vigilant tandis que les autres s'adonnaient aux jeux insouciants. Pourquoi ce voile de tristesse dans le regard maternel? Pourquoi cette présence paternelle si éthérée? Pourquoi ces mutismes qui lacéraient plus que les tempêtes verbales? On t'a qualifié de trop perméable, on t'a conseillé de cuirasser ton cœur. Pourtant, les cieux t'ont ciselé ainsi, non pour te tourmenter, mais pour te désigner. Ce discernement inné, ce signal d'alerte du firmament, t'a placé dans un foyer où les vérités se taisent. Tu n'étais pas fait pour l'aveuglement, tu étais mandaté pour percer les ténèbres. Cette acuité que d'autres raillent est ton épée première. Tandis qu'il sommeillait dans l'oubli spirituel, toi, tu percevais les échos du transcendant, alerte au milieu du néant. Ce n'était pas une charge, c'était un noviciat occulte. Et de nos jours, ces frémissements sans fondement, ces avertissements intuitifs qui hurlent en toi, ne sont point chimères. C'est la voix divine qui te susurre. S'ils te toisent d'incompréhension, c'est qu'ils n'ont pas été façonnés pour capter ce que tu es né pour traduire. Tu es le sentinelle, le guetteur primordial, le premier à sonder ce que tous fuient. Bientôt, tu sauras la nécessité de ce don. Car les ombres que tu pressens aujourd'hui déferleront dans le tangible, et le monde entier comprendra pourquoi les cieux t'ont tenu éveillé dès l'origine. Tu as osé formuler les interrogations que tous étouffaient. L'âge n'était pas venu, mais la bravoure l'était, celle de fissurer les voiles du non-dit, d'invoquer les spectres que le déni recouvrait. Pourquoi ce voile sur cette nuit fatidique? Pourquoi l'ancêtre esquive-t-elle les récits d'enfance? Pourquoi cette discorde muette entre le père et son sang? Pourquoi cette plaie se perpétue-t-elle, occultée de génération en génération? Tu étais l'intrus sacré dans un sanctuaire du mensonge, celui qui, loin de fuir l'abîme, y plongeait le regard sans trembler. Non pour lacérer, mais pour éclairer, non pour semer le tumulte, mais pour semer l'harmonie ancrée dans la clarté, non dans l'illusion. Là s'est éveillé ton sacerdoce. Car les élus des cieux ne sont pas des ombres passives, ils sont des flambeaux, des explorateurs de l'aube dans les abysses les plus noirs. Tu as heurté, on t'a taxé d'audace insolente, de complexité superflue, d'excès dramatique. Mais les sphères t'ont vu en éclaireur, en regardiste osant fouler les sentiers inexplorés. Ce n'était pas simple soif de savoir, c'était une flamme éternelle, un brasier qui ronge les masques, un incendie qui déloge les spectres familiaux de leurs repères. Tes questions ne disséquaient pas l'hier, elles forgeaient le demain. Même si cela t'a exilé, rabaissé ou opposé, tu ne pouvais taire cette pulsion. Ton essence repoussait les remparts du mutisme, ton intellect implorait la lumière comme un aride invoque l'averse. Et cette impulsion persiste, car les cieux t'ont trempé pour défier les interdits, pour rompre les serments du silence, pour déraciner les liens occultes.
Cette ardeur ne s'apaisera point, car les mystères que tu vas percer pourraient remodeler l'universel. Tu as enduré les assauts les plus rudes, et en es ressorti transfiguré. Ils l'ignorent, mais tes pleurs ont coulé en secret, tes chutes ont été muettes tandis qu'autrui riait dans l'aveuglement. Tu as absorbé les impacts sans saisir pourquoi le destin semblait t'élire pour cible. L'exclusion, les ruptures, les perfidies gratuites, les déséquilibres récurrents, comme si ton ciel natal ployait sous un poids singulier. Mais l'inconnu, c'est que chaque épreuve t'a taillé, chaque affront t'a rapproché du sacré, chaque vide a creusé en toi une vastitude rare. Tu n'étais pas châtié, tu étais initié. Tandis qu'il voguait sur des eaux sereines, toi, tu arpentais des solitudes arides, et dans ces vastes silences, tu as appris à entendre le divin sans intermédiaire, à avancer sans boussole, à ancrer l'espérance quand on est hurlé au désespoir. Ce n'est pas l'adversité qui t'a altéré, c'est ta traversée qui t'a alchimisé. Tu n'as pas esquivé, ni endurci ton fort intérieur. Tu as permis à la tourmente de te métamorphoser, non de t'anéantir. Aujourd'hui, ce que tu incarnes, ce savoir viscéral, cette essence forgée ne s'enseigne point dans les grimoires, c'est l'académie de l'esprit, le legs d'une ascension discrète, d'un apprentissage voilé. Tu as mûri dans l'ombre pendant que d'autres coursaient des lueurs factices. Tu as été martelé dans l'authenticité tandis que le monde se parait de vanités illusoires. Désormais, tu détiens un trésor inimitable, une souveraineté née du creuset, un regard qui transperce les voiles, un cœur qui s'est chéri après l'éclatement. Car le sacré n'exalte jamais sans d'abord humilier dans l'intimité. Et toi, tu es le témoignage que la fracture n'est pas clôture, c'est le socle d'un destin. Si cette vocation palpite en toi, affûte-toi, ce que tu as traversé n'était que la bourrasque avant l'illumination. Tu as porté l'héritage des voiles ancestraux. Un fardeau innommé pesait sur toi, indélébile dès les premiers souffles, avant même que tu saisisses le sens des legs spirituels. Ce n'était pas lassitude ordinaire, c'était un écho, une affliction relayée, un conflit spectral que tes aïeux n'avaient su vaincre, et que toi, tu étais voué à affronter. Des larmes sans cause, des plaies étrangères à ton sang, et cette interrogation lancinante, pourquoi ce ciel si chargé sur mon chemin? La clé est limpide, les cieux t'ont oint pour clore ce que d'autres ont subi. Tu es issu de cette trame, non pour l'étirer, mais pour la trancher, pour réinventer le récit. Les boucles de rupture, de violence, de disette, de duplicité, de déshonneur, de mutisme tentaient de t'engluer. Mais une étincelle en toi a rugi, assez. Et là, le firmament t'a salué. Tu ne subis pas le legs, tu le récris. Même sans gratitude, même si l'on te flétrit d'excès, les plans supérieurs honorent ton labeur. Tu ne guerrois pas pour ton ombre seul, tu libères les ombres passées qui n'y parvinrent point, et les venantes qui en seront épargnées. Ce que tu endures, ce brasier, cette ténacité, cette joute n'est point aléatoire, c'est un serment. Tu es la barrière que l'ombre ne franchira pas, le sceau du désordre, l'aube d'un sang régénéré. Et ce que tu dissous dans les voiles se cristallise bientôt dans le visible. Mégare, la suite dévoilera pourquoi les forces adverses t'ont si âprement traqué dès l'origine. Tu défies les contours de ton héritage. Dès l'enfance, tu étais en marge, non par défi ni pour capter les feux, mais parce qu'une essence en toi repoussait l'illusion collective. Leurs rituels de façade, leurs serments tacites, leurs conjurations masquées te laissaient perplexe. Tu te sentais exilé dans ton propre sanctuaire. Ils prônaient la fidélité, mais toi, tu démasquais des pactes de subsistance, dépourvus d'essence. On te reprochait la distance, mais c'était ta clairvoyance qui perçait les rires contraints, les usances creuses, les masques imposés. Ton être aspirait à autre, non au luxe, mais à la nudité, non à la maîtrise, mais à l'éclat, non à la bienséance, mais à l'élévation. On t'a peint instable, labyrinthique, surchargé d'émotions, d'ardeur, de abysses. Mais cet excès était la semence divine semée pour ébranler l'édifice vicié. Tu n'étais pas né pour conformer, tu étais codé pour révéler le poison et insuffler le baume. Le simulacre t'était étranger, l'aveuglement volontaire, impossible. Cela t'a coûté des liens, des œillades, des convives. Mais tu as conquis l'inappréciable, l'allégeance à ton mandat. Tu ne prolonges pas l'archaïque, tu invoques le neuf. Tu ne boucles pas les spirales, tu les brises. Et si l'isolement t'a parfois fracturé, il t'a sanctifié. Car le sacré séquestre toujours ce qu'il élève. Tu n'étais pas destiné à l'assentiment, tu étais promis à la prophétie. Si les tiens t'ont tenu à distance, c'est qu'un trône céleste s'apprête à t'introniser, incontestable. Les visions accordées par les cieux échappent à toute interprétation profane. Des spectacles t'ont visité, des tableaux pulsants d'une force ineffable,
des visions qui te tiraient du sommeil en sanglots, des summons si impérieux que ton pouls s'emballait, comme si un horizon colossal t'appelait. Ce n'était point songe forgé ni chimère, c'était une infusion sacrée. Les sphères t'ont dévoilé des éclats de ton devenir, non pour éblouir, mais pour orienter. Une préscience si vaste que toi-même la portes parfois avec peine, trop sublime pour ton cercle, trop immaculée pour leur raison, trop éthérée pour leur ancrage terrestre. À l'évoquer, on t'a toisé de folie, moqué ou feint l'indifférence. Mais ce qu'ils ont repoussé, les cieux l'ont validé. Ces songes ne jaillissent pas de ton terreau, ils descendent des sommets. Ce sont des germes de vocation, des blueprints du royaume. S'ils résonnent encore, c'est qu'ils persistent, inviolés. Même dans le doute, l'abandon, l'impossible hurlé par le quotidien, la prescience demeure. Pourquoi? Elle respire, elle est scellée, et les cieux ont statué, ce sera toi. Ne rabaisse plus ces aperçus de l'esprit. Ne quémande plus l'aval de ceux exclus de la compréhension. Garde la flamme, nourris-la de supplications, enveloppe-la de confiance, et retiens, ce que le sacré t'a susurré en privé, il le proclamera en assemblée. Mais l'inaperçu, c'est que cette esquisse n'était qu'un prélude. La suite outrepasse tes audaces les plus folles. Tu es l'ancrage invoqué quand les fondations chancellent. On te raille, te jauge, t'occulte aux heures radieuses. Mais que la tourmente gronde, devine qui surgit en appel. Toi, non le plus tapageur, ni le plus couronné, ni le plus nanti en alliance aux richesses. Toi, l'effacé, le taciturne, loin. Car au tréfonds, ils le devinent, tu abrites un trésor absent chez eux. Une sérénité non terrestre, une assiette que nulle érudition, nulle guérison mondaine, nul artifice ne confère. Ils affluent vers toi quand les voiles se déchirent, quand la réalité mord, quand le vrai devient intolérable, là, ils implorent ton timbre, ton œil, ton invocation. Ce n'est point fortuit, c'est un dessein astral. Les cieux t'ont ancré dans ce clan comme un pilier spectral, un médiateur voilé en simple filiation. Sans emblème, ton rayonnement occulte ébranle les abysses. Ta proximité pense, tes paroles raniment, et ton mutisme même déroute les entités destructrices de ce havre. Oui, cela éreinte, oui, cela frise l'iniquité. Tu tends l'oreille à tous, mais qui te prête la sienne? Tu soutiens le poids collectif, mais qui te soulage? Voici l'arcane, les cieux te délèguent car ils savent que tu tiendras, quand tout ploie, que tu ne lâcheras, même aux abois. Tu es l'essence latente dans le récipient clanique, la lueur occultée qui préserve l'édifice de l'engloutissement. Ce ministère non élu se dévoilera sous les feux. Car un péril approche où ta ferveur muette sera la seule clameur à refouler l'anarchie. Ton discernement moral surpasse celui du commun. Le faux semblant est interdit, la trahison de ta flamme intérieure, inconcevable. Un faux pas mineur, une ombre fugitive dans l'esprit, et ton être frémit, tandis qu'autrui trompe sans frémir, ourdit sans regret, blesse sans scier. Toi, une insomnie te vante pour un terme égaré, un geste qui t'éloigne d'un cheveu de l'attente divine. Ce n'est point fragilité ni obsession maladive, c'est un rempart spirituel érigé par les cieux, un détecteur d'intégrité greffé à ton noyau. Car les sphères ne tolèrent pas l'égarement prolongé chez l'élu, et toi, tu le hais. Ainsi, la plus infime discordance déclenche l'alarme, un serrement au cœur, une urgence dans l'âme, un avis du firmament qui t'empêche de scléroser ce que d'autres nomment hypersensibilité. Les cieux l'appellent veillée de l'onction. Tu n'es pas sommé de singer leur voix, tu es séparé, et pour ton œuvre, ton conduit devait demeurer immaculé non infaillible, mais clair. Assez pour sonder l'ignorer, assez pour capter les murmures subtils de l'esprit. C'est pourquoi les cieux te redressent promptement, non par rigueur, mais par tendresse infinie, pour t'empêcher de sombrer. Il a infusé en toi une vigilance salvatrice, un garde-fou sacré contre l'aveuglement au compromis. Ce n'est point joug, c'est pacte. Et en mûrissant, tu discernes que cette lucidité est l'âme. L'âme contre la faute, contre l'envoûtement occulte, contre les embûches adverses. Tu en auras use, car une croisée surgira où seul le cœur immaculé saisira l'instant juste. Tu es forgé pour incarner le socle sacré de ton clan. Ce n'était pas ton vœu, ni ta requête, mais une fibre en toi sait, tu assumes un office au-delà de ton identité. Tu n'es pas un fil dans la toile familiale, tu en es la vigie, le protecteur discret, celui qui se dresse quand le reste chancelle. Un jour approche-tu le pressant où ces timbres qui t'ont méprisé, minimisé, moqué ton pèlerinage intérieur viendront quérir ton havre. Non pour tes biens, mais pour ton essence, un asile, un fanal, un repère dans l'effondrement. Car ce sacerdoce de fondement n'est point trophée conquis, c'est une infusion reçue. Elle se tempère dans l'épreuve, la solitude,
l'éveil où tes supplications s'élevaient sans écho apparent mais les cieux écoutaient. Chaque goutte était un moellon au sanctuaire qu'ils édifient en toi. L'heure vient où tu seras l'invocateur quand les mots manquent, le pacificateur dans la tourmente, le chercheur de réponses non par supériorité, mais par écoute du transcendant. Les cieux n'exaltent pas les orgueilleux, ils élèvent les âmes fissurées mais offertes. Et toi, au fil de tes brisures, tu as acquiescé sans le formuler. Chaque absolution, chaque oraison cachée, chaque « je persiste » susurré t'a armé pour l'instant. Bientôt, ton timbre portera où régnait le chaos. Bientôt, on te saluera non pour tes lauriers profanes, mais pour le rayonnement occulte que tu aimais. Car une ère s'annonce où ton sang comprendra enfin ta mise à part originelle. Et ce jour, tu saisiras que l'initiation muette n'était vaine. Ce que tu as perçu n'est point discours, c'est un retour aux sources, un écho des hauteurs, un appel du sacré. Tu n'es ni dérangé, ni surchargé d'émotions, ni anomalie superflue. Tu es oint, isolé pour une heure telle que celle-ci. Tu fus élu non pour luire aux normes terrestres, mais pour illuminer les recoins fuis. Non pour fasciner, mais pour absoudre. Non pour recycler le passé, mais pour le clore et tracer un chapitre neuf avec l'ineffable. Tu es le lien, la césure divine entre l'héritage blessant et la guérison à venir, entre le legs sanguin et la transmission spirituelle. Même si tes larmes ont coulé en secret, même si le doute t'a étreint, même si l'abandon t'a tenté, les cieux t'ont vu, et aujourd'hui, ils affirment. Tu n'es plus le souffrant, tu es l'édificateur. Tu es l'initiateur. Tu es le transfigurateur. Tu es loin, non par ta vigueur, mais par ton ouverture, non par ton parcours, mais par ce que le sacré opérera via toi. L'heure est venue de t'élever non dans la chair, mais dans l'esprit, dans ta souveraineté, dans ton verbe originel. Le monde attend l'émergence de ceux trempés dans l'ombre. Et toi, tu es paré. Inscris le sans délai, je suis loin des cieux. Que ces mots soient ton oracle, ton rugissement, ton serment. Transmets ce souffle à un autre veilleur assoupi. Inscris-toi pour capter chaque étincelle. Appuie le cœur si cela a allumé un incendie en toi. Et grave ceci dans ton sanctuaire, tu n'es pas né pour plier au moule. Tu es né pour l'heure et l'heure est là.